Khulumkha jotono no Tripura hasteni joto lukurokno. One Tripura, One Voice, Bangladeshi pushback o national issue no twi no kok sanani hinwi. Norok jotono saimano, chini Tiprasa hani bwsarok tangwi ha kwmakha, dopha tini tangwi komornani lamao himwi tongkha. Omo ekta burning issue no twiwi ang je khorang tisamani hai, tini kubuni borok tangwi khorang tisaya, tangwi siring siring. Chwng tini chini ha kwmakha. Ha kwmakha, majority kwmakha. Logi logi chini administration power kwmakha. Political power bo chwng kwmakha. Economics power kwmai thangkha. Kai je bororok totkalin purbo kaisa tabukni Bangladesh ni bororok chini hao phaiwi choba khlaiyawi, thwi thopsa khiklaiyawi chini hano bahai khe segwi khika. Chini bororok wada wansukna abono. Wansukda naikhana. Tini chwng kok khoroksa tei khoroksano silsa laio. Tamo hinkha kai National Party khainai rok khai Tiprasarokni kok saimaya, dophani kok saimaya. Regional Party khainai rok khai saimano. Tini Regional Party khainai minister tongo, MLA tongo. Tangwi borok kok saya. Tamo kok sawi dophani thani borok vote manwi phaikha. Dophano tamo protisuti ri phaimani borok. Tini tangwi nwng MLA wngkha, EM wngkha, MDC wngkha, minister wngkha, tangwi nwng kok saya. Tamo wngwi nwng saimaya. Aboni bagwino bui tida tisa tisaya. Ontoto ang Ranjit Debbarma, Ramchandra Ghatni Tiprasarok, ani dophani bororok, ano hamjagwi, dophani hani kok sanani bagwi ano Bidhan Sabha rohorkha. Norok nukna, ang Bidhan Sabha bo o illegal migrant issue no twiwi ang kok samani. Bo district ni, bo sub division ni, bo block ni under o, bo bisio borok happaikha. Swrai swrai khe ang sakha. Kebo sarakya. Kebo sarakya. Ang sakha. Thwikhai waisa se thwina bwle. Ang dophani kok sawi no phai bwle. Tini chwng nukha, BJP party bai twi duljak Gujarat o. Tini illegal migrant rokni birudde action o thangkha. Bulldozer 50 ta hajar hajar police rwi tini aro bosti tongmani swbai rijakha. Tini Delhi o swbai rijago. Assam ni mukhyamantri kiriyawi chire khogwi tini media ni bwskango, lukuni bwskango chire khogwi Bangladeshi rokno rwkhalainani bagwi kok sai tongo. Kunu bichar khaiya, push back, rom sinai detention camp o toninai, sep naiwi borokno Bangladesh o kiphilwi rohornani bagwi chaitogwi tongo, push back wngwi tongo sal brumno. Hai tabuk kok wngkha. Tripura bo to BJP no twi duljak sorkar. Oro khai tangwi khaiya. 30 din ni bisingo Bangladesh ni borokno naitugwi tikhlainani, Rohingya rokno naitugwi tikhlainani. O notification ni pore phatar hao joto jaga no initiative najagwi tongo. Ekmatro chini Tripura simi naharjakya. Tangwi chwng ni oro khorang tisanai kwrwi. Kebo rajnoitik bini sartho da khoti wngno, kebo agami o vote da maya wngno, kebo sorkarni sujog subida ni hoita o kok sawi bonchito da wngno, omono wansugwi kwbangma borokno kok saya. Kintu tini rang puisa gwnang, tini dophani kok sanai, thangwi nukjagwi ya bwle. Ang aro bo Pathanlal Jamatia no ang saka, Pathan phaidi, a dino kwnang bwsao thanai ang. Thangliya bwle bo. Bubagra bo bono saka pho. Bubagra no phone khai sao. Pathan ang sai rwkha thani hwnwi. Thangya. Hwnkhe tangwi bo thangya. Salsa bo Tiprasarokno aboni jobab bo bo ma rwmano. Chwng o jorao no tabukno chwng ma nokholainai, khorang ma tisa sinai. Kirinani kwrwi, central government chini pokhe o tabuk notification ri rikha. Tabuk rajya sarkar obono implement khaiya. Implement khaidi hwnwi tabuk chirok ma khok lai sinai bwle. Assam o jekhane chief minister chirok khok tongo, joto borok chi khok tongo, chirok khe khos khok ya hinkhe khai. TTADC ni village committee ni election khai manliya. Chirok khoka, birodhi dol tongphuru norok chirok khoka. Tabo sorkar o phaiwi norok bisa kai thangkha, tabo election khai maya. Tamo jobab rinai chwng? Chwng sorkarni part. One to nini Greater Tipraland kwrwi kha. Abo khorang mwrwi mwrwi wngwi thangkha. 125 amendment abo mansinai, mansinai, mansinai himlaikha, ongkhorlaikha. Tini bo thwngwi tonijak. Gumoti district ni khoroksa DM no norlaina bagwi se MLA, EM, MDC thangwi se rama khoklaikha. Tamo wngkha result? Kunu maya. Aroni DM Torit Kanti Chakma no norliya. Aroni police SP, aroni additional SP no se norwi risiwo. Tar mane tamo bujokha, norok tamo bujikha? Government nornani muchungya. Borong nwng bai challenge se rimani hai wng tongsu. Tamo sanai norok sadi? Tabuk tamo khainai? Tamo sanai? Ang kok sakai bui sao. Pushpabonto ni beparo ang kok saphuru kwbangma borok saka. A Ranjit Debbarma MLA jekhen tekhena lupe lupe. Amtwi kok sama norok khana khana, media o no nuk khana. Jekhen tekhen bo lupe lupe. Kebo saka rally khaiye. Kotok sori da bo thwinani jora wngkha bini, kotok sori thwitu. Tei kaisa saka, bo hai MLA chini nangya. Ang ta borokno swngnani muchungo, norok tamo khaima kha Pushpabonto je chini heritage rajani, abo tabuk Tata company bai Taj Hotel wngnani mo sakorong thangkha. Tabuk tangwi siring siring. Tabuk tangwi siring siring, tang kok saimaya. O lupe lupe wngnai sanai rok tabuk borok. Tangwi saimaya. Tabuk abono twiwi. Ar tini o illegal migrant no twiwi borok tangwi ekta kok saimaya. Kai jekhene chwng village committee election no chwng sorkar tong khaimaliya. 125 amendment bill bo chwng khaimaliya. Greater Tipraland ni twiwi bad diwi Tipra Accord wngkha. A accord bo chwng implement khaimaliya. BAC chairman bo abo bo point se chwng rijakliya. O sorkaro tongwi le chini tamo wngnai? Tamo lab wngnai? Ani bektigoto hwnkha kai tabukno chwng sorkarni nokhornani time wng tongkha. Der montri ri tonjakha. Khoroksa bini kunu department kwrwi tongjago. Tai khoroksani tamo tong science and technology, printing and stationery, forest department, abo Tiprasarok tamo hamkrai tubui mannai, tamo khai mannai? Ang saka, Maharaj, chini tabule jora wngkha chwng sorkarni nokhornani. Sorkaro tongwi chini tai kunu lab kwrwi kha. Bubagrano aswkwi lasimung rikha. Ekjon DM, bini protocol le MLA rokni tolao. Ar pore bono kaisa wngkolaino twi se chwng aswk gutta MLA, MDC, EM, party ma roli laikha. Tini bono norwi rima khamo. Norjakya bwle. Tini aro police SP no norikha, additional SP tangwi norjakha. Karon a dino je aro choba khainai rokno twlangwi tala ri rimani bagwi. Kwbangma potrika o kakha. Bubagrano osonman khaimani tini onno channel, onno potrika o swiya bwle. Kwbangma borokni kwbangma comment ang pori. Khaijakya bwle. Thina bwskangni salo choba khai hinwi le DM no normanani chini kunda tong asa da khai. Khaiya ang. Jora wngkha montri sobhani nokhorwi chwng lorai khainani, lamao nokhorlainani, lukuno twi lamao nokhornani. Montri sobha o tongwi norokbo sorkaro tongo. Kunu mungsa ri maya, chakri ri maya, manthai bo tubui maya. Kok ruju siljagwi, kok silsajagwi tongwi tamo lab? Aboni bagwi ang sanani naio, sorkarni chwng nokhornani jora wngkha.